Indakenba changsatai rimchaksoa sakantikon ia angni Sandirokoba YouTube channel-ona. Indakenba ripengrang da·alni video na·simangna skiani ong·tenga. Indakeming na·simang saoba anga mija sing·atachim ango result man·a man·kuja ia BA result-ko, BA Arts stream-niko ine sing·atenga. Indakeming una anga video tariatenga. Indakeming da·o ia iano na·simang Chrome browser sikdepbo, Chrome browser sikdepjamon iano na·simang searching-gipako nikgen. Iano mo iano searching ka·atna gita nanggen. Result man·a man·kuja da·o na·simang toktale rikanggen mo. Iano result man·a ong·ode result man·a iano mesokaigen. Man·ja ong·ode man·ja. Ba indiniba sing·atengachim routine chingara basako an·chingara ong·gen ba maibagen mo. Jekon routine on·gen, basako routine man·gen uko sing·atengachim mo. Indakemingna da·ode iano routine man·kuja, angade kode da·alde ma·sijamon ba somaiode routine-de man·kuja, indiba manderang aganenga, indakeming star test dontokako nikenga manderangni mo, routine man·jok inenba aganenga, indakemingna iangni routine on·a man·kujama, na·simang da·o nikanggen. Iani routine BA-ni first, sorry, second-ni, fourth-ni, sixth-ni routine man·a man·kujama, na·simang nikanggen. Nihu result-ni result-ko indake niaibo, da·o na·simang result man·a, da·ode ripengrang na·simangna, ianide tricks ne. Ian topic. Indakeming da·ode iano na·simangna anga da·o mingsa skiani chakatengen. Ian routine-ko, routine update ong·ama ong·kuja ukon da·o na·simangna mesokaniko dakaskagen mo. Nihu result-ara ong·ama, sorry. Nihu-ni routine-ara update ong·ama ong·kuja baru routine on·a man·kuja uko da·o na·simang nikangna gita man·skagen mo. Da·ode iano na·simangba searching ka·atbo. Nihu result ineming, sorry. Nihu routine-niba seataibo ba routine Nihu-niba seataibo. Badinisi ong·gen da·o na·simang nikanggen mo. Indakeming da·o na·simangna betbekgija na·simang full screen-o ba music-ko nien na·simang ma·siangskabojok mo. Indakeming na·simang gital mande ong·ode ia Sandirokoba channel-ko subscribe ka·enba dona gita man·gen. Indakeming sakantiko nisengba sakantiko mairongpile mitelbea da·ode an·ching hai. Jrim jrim ia phone screen-o, iano an·ching nianiko dakangskaenok mo da·ode. Iano ong·engaha, iano na·simang dake searching ka·ebojok mo. Iko sikdepataibo, uni ja·mano dake ian interface ong·baenga. Iano maiko sea na·simang nikanggen, toktale nikanggen mo. Announce-ko seama, update-ko seama, maiko seamako an·ching da·ode ma·sikujaenga. Ia kai mo. Ian daken check ka·eba routine-koba. Apsan dakaia, altua namen easy topic ong·aia mo. Ian namen altua eba routine-ko check ka·naba. Na, ia na·a noko tom·tom dongerin niai roatna man·aia aro gimik dakna man·aiaba ia phone-on da·ode mo, gimik dakna man·aia. Na·a jeko dakna sika ua gimikkon man·aia mo. Indakeming da·ode iano time table on·enga bisong mo. Routine on·a man·kuja ma·sija, indiba da·alni tarikde ian 26 ong·achim, indiba anga iako mijalni bako tariataha, video-kode ne. 24-osa tariata ikode. Da·ode iano na·simang Nihu result-ba donga, iano check ka·na gita man·a. Indakeming dake ong·jakon ia maibako nina demo. Routine-ko ninde, anga gital dake na·simang searching ka·tana. Ide ong·jakon. Ong·jara krai nikaro kredemo, indakeming gital dake mesokatenga ne. Dake searching ka·na gita nanggnokon. Nihu routine-nisa searching ka·na gita nanggnokon. Nana bajengaro mo. Nihu routine. Nihu routine-ni seosa ong·gen, anga chanchian mo, Nihu routine-ni seatbo. Sesala. Aro altuaia ripengrang. Ian Chrome browser ong·a, Chrome browser-oba man·gen aro Google-ba man·ai. Ian Google-ba apsan, Chrome browser apsan jekon mo. Indakpile mistake ong·aenga re, routine ROU, ROU, EU ong·gen ide, TIN routine. 2003-ni seatna nanggen mo, da·ode 2021sa, 2022 ong·ja. Da·ode Nihu routine 2003-ni seatengjok anga. 2003. Sorry, 2023-ni seachim. Ku·sikrangban dake agan setang ong·ode angade. Ku·sikran dake agan setchim maiaro. 2003-ni roenga da·o baio, dakpile badiangaha mo. 2023-ni samang ia chip ripengrang ne. Indakemingna da·ode iano nikenga na·simang. Iano mijal salni bakode iano mamung announce-ba on·a dongkuja. Ia Nihu result-ni giminde. Indakeming da·ode fake ma maima ukode ma·sija manderangni update ka·gipako. Mijal salni bakode ikode iano Nihu routine-ko update ka·ata dongkuja ne. Iano na·simang dake download ka·e nirikangaibo. Update ka·ata dongkujaba mo. Indiba manderang status donakode nikenga, routine man·engaha inenba mo. Indiba ianode mesokade mesokkujaenga. Indiba power pack ma maimakode ma·sija, da·ode detail ma·sikuja mo. Indakenba na·simang dake check ka·e nibo. Fake ma maimakode ma·sikuja da·ode pate. Basakobade an·chingni routine mamakon fake watataka ero mo mitamde, nan ka·dongna man·ja. Mija salni bakode dongkujaro indiba da·alde 26 tarik ong·a. Haida 26 tarikode dongaba dongjama angaba check ka·e nikuja, iakode 25, 25ni maibosa angade tariatengane, 25nisa video-de 26 upload ka·skaijok, late ong·a. Milijaha aro timing net namtingjai. Dim da·ode iano na·sim nikanggen. University exam routine. Hai nikengabo. Enon anga mesokgenne. Scroll down ka·atgen. Iano nikengachim. Timetable, ia, ia. Announce soon inesa donaikoba mo ia. NEHU University Timetable 2023 announce soon. Announce soon inesa donaikoa routine ong·kuja ripengrang mo, unigimin uare haida na·simang baik agatgen angade ma·sijajok, unigimin ian ong·aigen da·alni video ian da·ode routine ong·kuja, ia 25 tarikode, indakenming 26 tarikode ma·sija mo. Announce soon inesa donaikoa. Ia maming topic-koba iano uiatade dongkuja mo. Ian dakgipa tariko inba aganade dongkuja ianode, unigimin iarangsan ong·aigen da·alni video, unigimin nisoenggipa sakantikon mairong pile mittelbea, unigimin na·simang channel-ko namnikenchimode, gital mande ong·genchimode, jeko ka·genchimode na·simang subscribe ka·e donangbo. Ba na·simangba subscribe ka·a baksa dakchakaniko nanggenchimode angna comment ka·atbo, angaba na·simangko subscribe ka·enba donangna gita man·skagen. Iarangsan ong·a da·alni video, nisoenggipa sakantikon mairong pile mittelbea. Bye bye.